those who just me, today we're watching episode 4 of Love in the Air, this series. I'm pretty excited for this one because I know from the preview of last week's episode there's going to be angst, and I know from spoilers on Twitter there's going to be a sex scene. I am excited to see how we're going to go from angst to sex, and if done really well, it can be really fun. I also do believe this couple is a couple that can communicate, so I do hope we see it, which is why I'm confused from the preview why Payu is about to like brush Rain off. And I just hope it's like Payu trying to protect Rain because, you know, Rain is falling a little bit behind in his studies. So I hope this is like Payu being like the P and wanting Rain to do his best in school. But if there's any other reason, I don't know. I just can't see it. So I'm pretty excited. Hope you guys enjoyed. Without further ado, let's begin episode 4 of Love in the Air, the series. Oh, we're continuing from the last night. Okay. Or from the last episode. I do hope we get to see more of the brother. I like him. เด็กมึงเป็นไงบ้างดีขึ้นแล้วเดี๋ยวมึงให้คนเนี่ยไปซื้อข้าวให้เรียนหน่อยรายงานไม่ได้กินข้าวแต่เมื่อวานนะเข้าใจ I wonder if they're adding in the rain sounds. แต่เขาฝากบอกอีกว่า I don't think they have to, but for some reason, whenever the rain comes into play, it's a little inconsistent. Payu, don't just sit there and watch Rain eat. Why is he staring at him like that? มองคนกินข้าวผมรู้ว่าผมกินข้าวแต่พี่มองแบบเนี้ยผมกินไม่ลงบอกก่อนนะว่าพี่เนี่ยไม่ยุ่งกับเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะผม19แล้วเหอะมันก็แปลว่าจูบได้ That was kind of random. ผมแล้วเลน The way Rain always puckers his lips towards Payu. What? No, that's not where either of us thought that was supposed to go. พี่หมายความว่าไงอ่ะอย่าล้อเล่นแบบนี้ดิพี่รำคาญหมดแล้วใช่ไหมอ่ะผมรู้ว่าผมน่ารำคาญ Maybe he starts avoiding him because of the race? ผมจะไม่รบกวนพี่อีกอ่ะ And he like doesn't want to get him ผมจะไม่ involved? อยากไปสนามแข่งนั้นอีกผมจะไม่วุ่นวายกับพี่อีกแต่พี่พายุอย่าห้ามแม่ให้ผมมาที่นี่เลยได้ไหมเรนฟังพี่นะพี่ไม่รำคาญเรนแต่ว่าพี่เคยบอกเรนไปแล้วใช่ไหมว่าพี่อยากให้เรนรู้จักจัดการเวลาตัวเองนี่เพิ่งจะอยู่ปี 1แล้วหลังจากนี้อ่ะ I agree with that. You can't be so caught up on one thing. เคยได้ยินไหมก่อนจะ Just realistically, it's not gonna work out for you. ตัวเองให้ได้ก่อนแต่ถ้าเรนคิดจะจีบพี่จริงๆเรนก็ต้องเข้าใจนะว่าพี่ไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์แค่ตอนนี้ Okay, Payu. Okay, setting some grounds. Okay. Love that for us. ตัวเองไม่ได้จะคาดหวังความสัมพันธ์ที่มันมากกว่า That's fair. Like, that's honestly fair. ที่ก็เป็นแบบนี้แหละแล้วเลยไม่ชอบ I'm not mad at him for that. I'm really not. มาที่นี่ I don't know how Payu does it because if Rain ever looked at me like this, my heart would physically start to hurt. พี่กับน้องตัวเองอ่ะ Are they siblings? นี่น้องพี่อ่ะน้องสาวคนโปรดพี่เลย Or is that like the Nong P relationship? ไงมึงอ่ะหน่อยเลยนะไม่เป็นไรนะเนี่ยล่าสุดกูโดนด่าว่าเด็กอนุบาลยังสร้างสรรค์กับกูเลย Oh, they think he's so upset about the assignment. เอางี้ At least Rain is surrounded by มึงลองตั้งนาฬิกาปลุกไว้4 a good support วางไว้ group. 4 โมงดูดิว่ามึงจะตื่นไหม ไปกินข้าวด้วยกันเถอะนะนานๆทีคนอย่างพี่ส้มจะเลี้ยงข้าวไปกัน I hope they don't villainize her. กินมาแล้วอ่ะเปิ้ลไปกับพี่ส้มเถอะ Because, like, the way she's acting isn't over... อ่า It's not overly flirtatious. เดี๋ยวผมตามไปพี่แล้วแต่มึงแล้วกันงั้นกูกินข้าวก่อนแล้วกันครับโอเคตามไปนะ We can always depend on Sky. มึงเลิกชอบเปิ้ลแล้วใช่ปะกูชอบ Rain. คนที่มึงตามจีบ Babe. คือมึงไปใช่ไหม Sky's so pretty. We love two pretty best friends. ไม่ใช่เพราะโดนครูด่าหรอก Damn, Sky read him so quickly. Love that. ที่มึงอยู่ในสภาพนี้เนี่ย
Don't you just love best friends? คือเรื่องอื่นใช่ปะ I love supportive best friends like Sky. I love supportive best friends. Rain looks so heartbroken. And I feel like that's kind of the point. You cannot let one person have this much control over your emotions. Rain needs to learn how to balance school, his friends, his relationship, and his other interests เรื่องแบบนี้อ่ะ before ค่อยๆคิดก็ได้ he succeeds in anything. เท่าไหร่ค่อยบอกกู I really hope Sky gets like the very best. ผมก็ If Popeye does not give our boy everything in this world, I'm gonna be mad. ไปดีกว่า ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมแค่ไม่อยากทำให้พี่ผิดหวัง Aww. Aww. Does Payu not contact him at all during this time? I don't know how many days it's supposed to be, but that's kind of cruel because on one hand, you feel like Rain can't balance a relationship because he doesn't know how to correctly divide his time. But how do you think Rain is going to know you want a relationship if you just avoid him? You could at least check in on him every other day. I can relate though to wanting to check your phone all the time to see if somebody's responded. Why do we do that? Because like we know we'll get the notification ก็หน่อยไหนติ๊กงานไม่ทำไง when somebody messages us. So like why do we keep looking at our phone? Like it's gonna magically appear without us hearing it. This is a misunderstanding because of communication, but อายุสั้นหรอก he's doing what you asked him to, Payu. Like, what do you want from him? ไงมันเป็นยังไงทะเลาะกับแฟนเด็กกว่าแก่กว่าอ๋อเด็กกว่าอยู่ปีหนึ่งมึงนี่มันร้ายนะ แล้วยังไงวะปัญหามันคืออะไรว่าแต่เรื่องของมึงเถอะ I mean, it's definitely a real life experience where you do have to choose between your ไม่ใช่แบ career บนั้นหรอกครับ or love. ว่าแต่บ้านที่รีโนเวทตรงสา I may have said this before on my channel, somewhere, Twitter, maybe. เห็นเรื่อง But นะมึง I personally would never choose love over my career, over something that I knew was very important for my future, and something that I knew I was working so hard towards. I just could never choose a relationship over that. Just because it's more dependable. Like, your career is what you build and what you make out of it. A relationship can completely change just because somebody might not feel the same way one day. So, not him with the basic background. I'm surprised it's not Payu. นี่เอเลนมึงรู้อะไรปะทุกครั้งนะที่เขาบอกว่ามึงน่ารำคาญเนี่ยแต่กูไม่เคยรำคาญมึงเลยเว้ยเพราะว่ามึงอะเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่าย I mean, it wouldn't be wise to give up here because Payu has expressed interest. He's just saying, I'm not expecting any more out of it until I know I can rely on you for a relationship. ๆยังบอก And I don't see anything wrong with that. นั่นดิคนอย่างกูพูดแล้วต้องทำเลย I feel like developing a really steady, secure base before you start dating someone is so important. กูจะพิสูจน์ให้เขาเห็นให้ได้ Whether it's a stranger or a ว่ากู friend ก็ทำได้ or somebody like an acquaintance, that's so important. It's not embarrassing to talk about your feelings. It's really not. It's so important. It is so important in so many aspects. ขอบคุณนะเว้ยพี่พายุ That's mean though. I know Payu probably doesn't mean it the way we think he does, but พี่สวัสดีครับ that's mean. I don't feel like you do that to somebody you think you like. เลนเป็นไงบ้างหายหน้าหายตาไปตั้งหลายวันงานเยอะเหรอจ๊ะ Uh-oh. ขอโทษนะครับคุณเลนเจ้านายไม่ให้คุณเข้าครับงั้นผมขอเก้าอี้ตัวหนึ่งได้ไหมครับได้ I don't know. I feel like that's a little too far. I feel like that's mean of Payu. At least it's raining. It wouldn't be that hot. Like, that's not a bad little setup. He is sweating though. Well, maybe take the jacket off.
Babe, maybe take the jacket off. พี่บอกแล้วไงว่าไม่ให้มาที่นี่ ผมแค่มาเปลี่ยนบรรยากาศ ก็ไปทำที่ร้านกาแฟมันก็ไปทำที่คณะ ผมสัญญาจะนั่งนิ่งๆ ไม่กวนใคร แต่มันกวนสายตา That's so mean. I don't like how Payu's acting. ผมแค่อยากมาเห็นหน้าพี่อะแป๊บเดียวเอง เนี่ยผมทำอยู่นี่ไง He's so cute. He's so cute. ก็ถึงให้ไปทำที่ร้านกาแฟไม่ทำที่คณะ พี่บอกให้ผมรับผิดชอบตัวเอง ผมก็ทำอยู่นี่ไง ก็ถ้าผมไปทำข้างนอกแล้วผมฟุ้งซ่านอะสู้ผมมาทำที่เนี่ยแล้วผมมีสมาธิไม่ดีกว่า ผมขอแค่พื้นที่เล็กๆแค่นี้เอง ไม่ได้กวนใครสักหน่อย เนี่ยแค่นี้เองเห็นไหม Rain won that one. He's so small. He's so small. Look how little he is. They are facts. Thank you, Pion. I like him. อุ๊ยคนใจร้าย I'm glad they're lecturing him on that. อย่ากวนตีน He's being ไม่ได้กวน mean. ตีนพูดจริงๆนะพี่ Give it to him. Go ahead. กลัวเด็กมันจะเสียการเรียนเพราะตัวเองอะไม่ว่า It is. That's a real ถ้า fear. ใจร้ายกับมันอะก็เบาๆหน่อยเดี๋ยวเด็ก Facts. Thank you. God, I love everybody's characterization in this episode. พี่มึงอะคงไม่ลงทุนลงแรงขนาดนี้หรอก But you have to be careful because if you push too hard, he will. ผมมั่นใจตั้งแต่แรก Because a boy like Rain is going to get insecure. ทุกทีกี่ลายอะ And that's also a problem, so because, สีหายไปหมดแล้ว again, he's letting แต่เด็กสู้ไม่ถอย Payu control so much of how he feels and how he acts. So it's a little bit of a problem, but นี่พวกมึงมากองอะไรที่หอกูเนี่ยเอาก็หอมึงใกล้สุด I love the way Sky is looking at them. ไก่กูยืมเกงในตัวดินี่กูใส่ตัวเดิมซ้ำมา3 วันแล้วเนี่ย That's probably not sanitary. หน้าหลังแล้วก็กลับด้านกระโปรงเอาหน่ามึง8 โมงครึ่งแล้วรถก็วนมาอีกแล้วถ้าพวกกูอยู่คนเดียวอ่ะ Is this what finals are like? Please don't tell me that. Is this what finals are like? มาโตลุงที่หอ I don't know, it kind of seems fun. ฮะปู่อะไรของมึงวะรถมึงเสียไงพี่เลน เงียบไปเลยผมซิกร้อนเรียนเหรอพอแล้วมึงไม่ทำงานเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่เสร็จหรอกต้องกวนอ่ะ I love Sky. Sky is such a good, well-grounded character. คนตีนมึงจริงๆเนี่ยทำงานขอสาหร่ายกินบ้างเข้าห้องเอามา They're cute. I like this friend group. Well, at least Payu gave Rain, like, กลับไปนอนหอกูก่อนนะ time for finals week. I feel like that's respectable. I don't think he went at it the right way, but I feel like I'd appreciate that without having to feel, like, guilty. She didn't really seem that interested, though, in the beginning, so I'm unsure where this came from. That outfit would have been cute with either a dark blue undershirt or a white or gray. I'm not really feeling the yellow. It is a parallel to the outfit that Rain wore in the first episode, though. Is he leaving him notes all over his work? Right, that's Rain's work, right? พยายามให้ดีมากคนเก่งนี่ยั่วเนาะ Well, no, because he's asleep. Payu, let's not be weird. โอ๊ะพี่ตีผมทำไมเนี่ยมานอนยั่วเปิดพุงทำไมอ่ะ That's all it took. ผมไม่ได้ยั่ว Payu, be a little bit stronger than that. หลับรู้ได้ไงว่าหลับอยู่ไม่ใช่หรอ
รู้ตัวตั้งแต่ตอนไหน ก็ When he flinched? Duh. พี่จับแก้มอะ ถ้าทางกูจะเข้ามาขัดจังหวะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูบีบตัวออกไปแล้วนับ3 2 1แล้วต่อได้เลยนะ That's not as awkward as it usually is. Shout out to the brother for that. ไอพี่พายุว่าถอยกันเลยนะ อ๋อกูลืมบอกไปเมื่อกี้มีคนโทรมาแต่กูบอกไปแล้วว่าให้มึงโทรกลับยังไงก็อย่าลืมล็อกประตูด้วยล่ะ It's see-through anyways. This would be like the worst place of all places to do พี่ anything. แค่จะบอกว่าพยายามให้ดีมาก คนเก่ง นอนต่อเถอะพี่ไม่กวนแล้ว He did leave him little notes. Oh my god. That's cute as fuck. This doesn't seem that hard, but I also know that I would never be able to do it. Like just saying you're an architect student, a student in architect, yeah, just sounds difficult. Like that's like saying you're in STEM or you're a med student. Good for Rain. I love this for him. I really do. เสร็จก่อนส่งตั้ง2 วันปาฏิหาริย์ชัด I'm so proud of him. I'm so proud of him. Makes sense why Payu gives him what he does. What is up with Rain in yellow and ๆ teal? ไม่เลนมีเวลานอนทำไมไม่นอน อ้าว It's either the color theme that they went with or it means something. ช่วงเนี้ยพวก He's พี่กำลัง gonna ยุ่งเรื่อง take แข่ง him กัน to ได้ the racetracks. โดยเฉพาะหมดนะพี่อะคุมหมู่เบื้องหน้าส่วนมันอะคุมเบื้องหลังแต่เหนื่อยแค่ไหนนะก็ไม่ยอมเลิกทำงานประจำสักทีอายุมันดื้อจะตาย Yeah, we know. เมื่อก่อนนะเรียนเหนื่อยแทบตายก็ทิ้งงานในเบรกการแต่งรถไม่ได้ I thought he was about to walk away. I was like, excuse me. ทำงานเสร็จหรือยัง โอ้ยดีใจก็แสดงให้เด็กไม่เห็นหน่อยดีวะ มึงอะทำงานของมึงเสร็จหรือยัง คนยังไงแสบตาเนี่ยนะสั่งคนอื่นทำแทนก็ได้ปะวะพวกวันนี้กูจะสอนเลยขี่บิ๊กไบค์ซะหน่อย It's interesting that Payu has a lot of patience with everybody around him. งั้นเดี๋ยววันนี้พี่สอนเอง Like, you would expect his character to have เนี่ย a temper. มึงไปทำงานของมึงให้เสร็จ ส่วนทางนี้เนี่ย กูดูเอง โอเค But the assertiveness, the dominance is โอ้ there ยเอา though. ก้าน He's just not like angry. ผมทำงานเสร็จแล้วนะพี่พายุ ได้นอนหรือยัง นอนแล้ว วันนี้พี่ไม่มีเวลาสอบ เอาไว้วันหลังได้ไหม ไม่เป็นไร พี่พายุทำงานเถอะ ผมก็มาแบบไม่ได้บอกด้วยอะขี้ยุ่งแบบนี้ I like that Rain isn't pushy. กลับเลยแล้วกัน ไปละ อยู่นี่แหละ ถ้าพี่ทำงานเสร็จแล้วเนี่ย รอพี่ก่อนได้ไหมพี่จะรีบจัดการให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน Communication. ขนาดเรียนเนี่ยยังอดนอนเพื่อมาหาพี่ได้เลยแล้วทำไมพี่จะรีบทำงานเพื่อใช้เวลา Fair ได้ Okay, we live a considerate อ boyfriend ดนอนสักหน่อย or not boyfriend. Why is Rain always in jackets? It's hot, right? I like how gentle ขอบคุณนะ Payu is with Rain. I think gentle dominance is attractive, and I think Payu does it really well. เดี๋ยวพี่จะให้คนเตรียมที่นอนให้
ได้พักสักนิด Like, he's not an asshole. Well, I said that I said that in the last one. And he's a little mean, but it's not like in a malicious way. He's genuinely looking out for Rain. I will say, I do like the look into the solo shots. Like, it's more in depth about the characters. But I do feel แค่นี้ครับ that sometimes the scenes are a little long. Like, they could have just showed him studying that and ending it. They didn't really have to have the whole dialogue. เฮ้ยพายุสายริมน้ำโทรมาบอกว่ามีปัญหาเรื่องโครงหลังคาต้องแก้ให้เสร็จวันนี้พี่ติดประชุมอะยังไงมึงไปแทนพี่หน่อยได้ปะตอนนี้เลย ได้ครับพี่ฝากด้วยนะ See, this how it looks good. It coordinates a lot better. Even got a car charger? Did he even start the car? That was an awkward shot. This is why I do feel like Rain still depends on Payu just a little too much. Because I would never be out in the rain waiting for a guy to come home. But I do feel like it plays into the dynamic that Rain and Payu have. Because it is obvious that Rain really values Payu's opinion of him. And he wants to be the best version of himself with or in front of Payu. เรนทำไมมายืนตรงนี้อยู่ๆมาแล้ว ผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังทำไมมายืนตากฝนที่แบบนี้ อยากเป็นหวัดหรือยังไง พี่เคยบอกแล้วใช่ไหมไม่อยากทำให้ตัวเองป่วยอ่ะ พี่วิวฟังเรียนนะ ที่พี่วิวบอกว่าให้เรียนพิสูจน์อ่ะ ให้เรียนรับผิดชอบตัวเองอ่ะ เรียนไม่รู้หรอกว่ามันทำ This ยังไง probably wouldn't get you แต่ points. เรียนก็ทำเต็มที่อ่ะ แล้ววันเนี้ยอาจารย์ทุกคนก็ชมเรียนด้วย เรียนก็เลยอยากมาบอกพี่วิวเป็นคนแรกอ่ะ เรียนทำดีพอไหม แล้วเรียนยืนข้างพี่ได้หรือยัง I have to respect Rain's dedication to proving himself. I just am happy Rain could prove to Payu that he was responsible. I don't know, I just love that for him. I'm happy for him. I'm proud of him. This is a complete vibe. But he just like left. Did he leave the car running? Or was it just the lights? But that still could kill the battery, so like. ทำให้พี่วุ่นวายใจได้ตลอดเลยนะ Same. ก็รอพี่นั่นแหละ ออกไปได้แล้วเรียนจะอาบน้ Look at his little face. Look at his little ำพี่ก็ face. เปลี่ยนในตัวถ้าไม่รีบอาบหนูจะไม่สบายเหมือนกันนะ This bathroom hella nice. Like, I love the house design. I love this exterior. It's so fucking pretty. Do you know how comfortable you have to be with somebody to like bathe with them? It just always seems awkward to me, but it definitely requires a specific level of trust. พี่ขอโทษที่แบบนี้ขอโทษที่มาช้า I like that Rain isn't upset about ขอโทษที่ทำให้เรนต้องนั่งตากฝนเป็นชั่วโมง like it's like a genuine misunderstanding. And I like that Rain doesn't blame Payu for it, but I also like that Payu is actually apologizing for it. Like he doesn't want anything not understood. Like he doesn't want anything เรนยกโทษให้ to become a problem later on. He doesn't want any of those type of feelings. There's a specific saying I'm looking for, but I can't find it. I don't know how much of this y'all are gonna see because I'm not trying to get restricted, but we shall see. เรื่องที่อาจารย์ชมเรนเฉยๆแต่เรนก็ถามพี่ไม่ใช่หรอว่าเรนขออยู่ข้างพี่ได้หรือเปล่าอะ
That's not what he meant. I'd be genuinely interested to know what type of headspace Rain is in right now. Because like he said, he didn't come there for that. But like, he's not against it. So I feel like it'd be an interesting... I think it'd be interesting to see how he is really feeling. A dialogue. I feel like it'd be an interesting dialogue. I like that Payu is actually doing something, because I mentioned this in the bathroom scene. I was like, he's not even doing anything. But you can definitely tell the difference. I like how realistic it is, while also not being like awkward or rushed. I also like how out of it Rain is, because I feel like that's part of either the fun or the beauty of sex, is how you can have another person just like really make you lose it. And I feel like Rain is a character that would sometimes need that, because he obviously does care about what other people think about him. So I could just imagine him getting in his head about something and him needing Payu to take him out of it. Okay, Payu, not everything you do has to be attractive. We get it. We get it. We 100% get it, okay? We get it. That was hot. I've seen that clip before. Look, again, I love gentle dominance. I'm gonna turn my volume down. Because I live with my parents. It doesn't feel too placed for just the purpose of being a sex scene either. I feel like it really does do something for their relationship. Okay then. I'm excited to see how that progresses for like their future. Like, I'm excited to see what the future is going to be for them. And I hope it's not bad. Not yet. Did he go into his room? เว้นไว้แบบนี้ไม่ต้องออกตัวเลยนะ ที่จะรอจนกว่าเราจะพร้อมเลย Was this... Wait, when was this supposed to be? พยายามเข้าพี่รอดู Okay, I like that Payu has learned when to back off. That's my biggest problem with him in the beginning. We love... Is it even character development? Because it's only been a couple weeks. พี่ไม่ปล่อยให้หนีออกนะมันหมดโอกาสได้ไม่นานละเรียนไม่เข้าใจความรู้สึกพี่ใช่ป่ะ หลังสอบเสร็จเราขอคุยได้ไหน ฤดูใบไม้ผลิมึงอ่ะอาจจะมาถึงเราก็ได้นะเว้ย เราขอเบอร์ได้ไหมอ่ะ งานที่พนันได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทองหรือคนรักนี่แหละสนามแข่งกลางเมือง Angst is probably gonna come now, huh? I really like the characterization of everyone in this episode. I think it did a really good job of being serious but also playful, and I feel like it's a very, very, very good dynamic that I hope does not come crashing down next episode. But I do know that we are gonna get a scene of like Rain and Payu getting beaten up. And I'm just excited to see how they're gonna incorporate that into the plot, because right now it does seem really soft, so I don't know how they're gonna turn it from that to like bad, or to like, what's the word I'm looking for, like serious, I guess, because I'm pretty sure it's gonna happen with both couples, and that's where I'm confused, because I'm pretty sure it's all happening in the same timeline at the same time, but we're just not gonna see it until it begins for the other couple. So I think I'm going to be a little lost there, and I do hope they do their best to explain it and it comes out right. But apart from that, I really like this episode. I'm really, really happy that we got to see how Payu and Rain's relationship grew, and I like that we're seeing how they're really communicating. I feel like that's so important, and it's honestly something we don't really get in a lot of BLs. And again, I feel like the sex scene was actually done really well. It wasn't rushed, it wasn't over explicit, it was real, I think, and I feel like it fit Payu and Rain.
again, I just really like how Payu just has like this gentle dominance about him. There's something so attractive about that. I am not going to try and explain it, but Payu has it. Whatever it is, he has it. And again, I like how lost Rain always is around Payu. That's a really fun dynamic. So I hope we get to enjoy it just a little bit more before it all comes crashing down. And I love Sky. I love my baby Sky. I cannot wait till his storyline begins. And I hope we start to see more of the friend before that storyline does begin. We're literally seeing 30 seconds of him every episode. And that's just not fair. A boy like that is too fine to be hidden from us like that. So we better start seeing him more. And I think I've said enough. I hope you guys enjoyed. If you did, make sure to big thumbs up. Hit the subscribe button so you know where it's at. All my social media will be down below. And I'll see you guys soon. Bye.